Nyob zoo nawb, hnub no peb mus yuav khaub ncaws nawb. Hnub no coj tus niam laus tus me nyuam mus yuav khaub ncaws nawb. Niam laus tus me nyuam tsis muaj txiv lawm ces tus txiv mus dab tsi ne? Koj txiv mus dab tsi ne? Tus niam laus tus me nyuam tes tus txiv twb mus nyob nkuaj no na. Ces tus hlob hlo ces luaj no ho tseem tshuav plaub tug me me es na. Ho tus nrab ces twb luaj ib yam no, coob kawg li, twb coob kawg li, tsis muaj khaub ncaws tsis muaj nyiaj nrhiav khaub ncaws rau hnav li no ces txom nyem kawg li ces hnub no coj tus me nyuam tuaj xaiv ib cev khaub ncaws rau no na. Peb coob kawg li os, lom zem kawg li, nag los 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 npeem npeem li. Lub tsev yuav khaub ncaws pem tej no, tej no li os. Tsev txawm luj kawg li na. Coob npaum no tuaj ncuav yuav khaub ncaws li os, sev coob kawg li os. Puab yuav khaub ncaws, saud muab khaub ncaws du lug. Tsev sab nraud tim no puav leej yog tsev khaub ncaws tsi na. Lom zem kawg li os. Peb yuav tau khaub ncaws ces peb yuav mus tsev lawm, peb yuav tau npaum no. Ib ko mus, ntau luaj koj ua cas nqa. Ib hnab no huv no, ib hnab sawm no, ib hnab no, ib lub pob taub no, ib hnab loj loj tim no. Hnub no tuaj yuav tau khaub ncaws ntau kawg li. Tus no ces yog kuv tij laug tus nyab na. Mus yuav kiag los peb mam mus. No kiag tes. Ho tus no ces yog kuv tus me ntxhais na, tus no ces yog niam laus tus, tus no ces yog kuv tus. Hnub no coj ob tug tuaj xaiv khaub ncaws na. Niam laus tus me ntxhais ces tus txiv ho mus nyob nkuaj no ces tshuav niam laus lawv xwb ces txom txom nyem kawg li na. Ces khaub ncaws los tsis muaj hnav, tsev los tsis muaj nyob, ces kuv tuaj zog lawm ces kuv coj tus no tuaj zov Hmoob cov me nyuam ib lub hlis ces Hmoob tau muab ob peb txheeb tej rau nyias tau yuav mov noj tau yuav khaub ncaws tej hnav no na. Txom nyem kawg li os cov phooj ywg.